yang sangat terkenal, seorang nabi yang namanya dikenal sejak sebelum adanya alam semesta, namanya sudah dikenal. Sampai kapanpun beliau tetap menjadi orang yang paling terkenal. Padahal Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sidin kadada bisi Facebook, sidin kadada bisi Instagram, sidin kadada bisi Telegram, sidin kadada bisi kontak WA. Akan tetapi terkenal Nabi kita Muhammad melebihi daripada artis-artis yang paling terkenal. Alhamdulillah, inilah Nabi kita, inilah sosok Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, terkenal tanpa adanya berisi macam-macam. Hanya Nabi kita dikenal namanya karena keberhasilannya membawa umat dari kegelapan menuju ke tempat yang terang benderang. Ketika lahirnya Nabi Muhammad, ketika malam di mana lahirnya Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alam semesta semuaan bergembira, himau menyambut kelahiran Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dulu alam semesta ini gelap gulita, ada banyak manusia-manusia yang lalai kepada Allah, bahkan banyak manusia-manusia yang ingkar kepada Allah. Sebelum lahirnya Nabi Muhammad, manusia melakukan perbuatan kejahilan yang luar biasa. Anak-anak bibinian kada berharga biar bilanya lahir anak bibinian dipajal hidup-hidup bahari itu zaman jahiliyah. Jadi bibinian ini kada ada harganya bahari. Sebelum lahirnya Rasulullah, dilahirkan hanya untuk melahirkan, hanya pemuas nafsu belaka. Itu bibinian bahari. Untung bibinian naipian berkat Rasulullah Tuhan pian diangkat derajatnya. Jaka kadada Rasulullah 3.000, bahasa kasarnya itulah. Artinya apa? Nisbah saking kada berharganya bibinian pada masa-masa jahiliyah sebelum Nabi Muhammad lahir. Tapi setelah Nabi Muhammad lahir, Nabi membawa syariat Islam, maka Nabi mengangkat derajat dan memuliakan kepada kaum wanita. Sampai-sampai ukuran banua, ukuran satu negeri itu diukur dengan bibiniannya. Kata Rasulullah, An-Nisa imadul bilad. An-Nisa imadul bilad. Bibinian itu kata Rasulullah adalah tihangnya agama. Tihangnya agama, tihangnya negara. Negara itu ada bisi tihang. Nah tihangnya negara itu binian. Bila biniannya baik, baik itu negara. Bila biniannya kada sampuraka, rusak itu negara. Sama di kampung itu juga. Bila kampung tuh bibiniannya baik, pasti sampai orang kampung baik. Tapi bila di kampung tuh bibiniannya kiji-kijil, biniannya lanji-lanji, bibiniannya kada sampuraka kalakuan, pasti sambeti orang. Kampung mana aja tuh panang kampung biniannya yang paling kicil pasti sambeti orang. Jadi image Banua itu kada baik jadinya karena disebabkan bibinian. Tapi dengan berkat adanya Nabi Muhammad, bibinian ini diaturkan, ini aurat nah harus ditutup. Nangka ini pergaulan bibinian lawan lalakian, kada boleh bebas. Bila hendak bebas boleh, tapi melewati pintu yang namanya nikah. Ini aturan Islam. Amun zaman Islam belum datang, ya Allah, guru kami suah mengisahkan kayak ini Jasidin. Bibinian itu Jasidin kadang-kadang dikawini 5 ikong lalakian. Minta maaf nanti zaman bahari kisahnya. Minta maaf. Lakian mengawini binian, biniannya seikong, lakiannya 5. Jadi kita dikawini si A, si B, si C, si D, si E. Ngawini binian seikong. Kaya nabila binian di batianan, pekumpul 65 deh. Nang mangawini deh. Diitihi kena anaknya mahirip siapa? Bila mahirip si C, berarti si C abahnya. Kayak itu zaman jahiliyah. Jadi kada jelas nasab itu biar.
Untung ada Islam nama atur, untung ada Rasulullah nang datang ke muka bumi, lalu diaturkan oleh Rasulullah bibinian balaki itu cukup seikung. Kada boleh bila laki ada belaki lagi, kada boleh, haram. Kenapa maka haram? Nasab anak nang dilahirkan kada jelas. Coba mun belaki dua, nama napaong nyana jadi. Seikong nanam lakatan, seikong nanam cihirang, kurang lebih likatnya. Nama anak jadi dua deh. Ini nih Islam kadang memberikan seperti itu. Islam menyuruhkan bibinian balaki cukup seikong. Nah beda dengan kami lalakian. Pak, dasar beneran apa? Kalau kami lalakian, kawin berapapun anaknya jelas. Anggap aja misal si A mengawini binian dua ikong, bibini berdua ini bilanya batianan jelas siapa lakinya, anaknya pun jelas siapa abahnya. Itu inilah istimewanya kami lalakian. Dan bibinian kan boleh behiri. Ini memang takdir seorang laki-laki, boleh memiliki bini lebih dari satu. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Nikahilah binian itu 2, 3, 4. Quran, buka Quran kada percaya. Nak melawan di Quran kah? Bujuran tuh di Quran sampai 4 jatahnya seikong laki-laki, tapi Allah pun paham kada berataan laki-laki mampu bebini lebih pada seikong. Ujar Allah, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah, mun ikam takutan kada kawa adil cukup seikong. Seikong saja cukup, karena Allah paham ada lalakian nang kada adil. Jangan hendak bebini wara, pikirakan sanggup kada mau kose, sanggup kada memberi napakah batin bagi liran. Mungkin kiraan kada sanggup ketiadaan nak kawin lebih pada seikong. Nah itu, jadi pikirakan nah mana kawin tuh kayak itu, nah dipikirakan baik-baik. Kebelujuran nasib untung misalnya tapa bini 2, 3, 4, syukur berlakulah adil. Karena mau kada adil habis bahu timpang di hari kiamat. Nah berjalan menghadap Allah Ta'ala, kenapa aja Tuhan anu jebuhannya maka timpang 7 orang kada adil bahariwan bini sampai ti orang. Makanya orang berbini lebih pada seikong tuh berat tanggung jawab. Seikong jepian lapah gaduh ngaran babetis bang, lapah gaduh seikong apalagi hendak lebih 2, 3, 4 makanya ulun ini kada bepotongan kira babini 2, 3, 4 tuh kada bepotongan pak kikira inilah Islam. Islam itu indah. Rasulullah lah yang mengajarkan syariat, yang mengangkat harkat martabat bibinian. Pian bibiniannya diajarkan oleh Rasulullah nutup aurat. Itu keselamatannya kesenpian. Ketika bibinian kada menutup aurat, lalu bibinian itu dizolimi oleh lalakian hidung belang. Misalnya ada lalakian nang kucing marau, marungkau lawan bibinian nang membuka aurat, itu mun dari segi istilah diumpani bang. Lalakian ini biar tidak tahu lalakian, ngarannya lalakian mulai zaman Nabi Adam kada cukup lawan bibinian tuh hanya melihat, mun kada jabai. Bujuran lihat di dalam sirah ketika Nabi Adam guring, lalu Nabi Adam itu sebelum Nabi Adam itu guring, Nabi Adam ini kan di dalam surga kujuk ke situ kamari Hawaii sorangan kada bakawan, kujuk biar dalam surga kada bakawan Hawaii kadanya nyamanan mata sorangan kadanya nyamanan nyaman berdua juga kadanya nyamanan ilah kasih kawin lagi. Nabi Adam nih kujuk dalam surga Hawaii. Allah Ta'ala paham Nabi Adam nih anak kawan. Maka ketika Nabi Adam guring, dicabut oleh Allah sabilah tulang rusuk di sebelah kiri. Min dila'in min adla'ihil yusra.
dicabut satu rusuk daripada rusuk-rusuk Nabi Adam di sebelah kiwa. Makanya tulang rusuk lalakian ini kurang sebuting sebelah kiwa kada samawan di kanan. Nah, karena sebutingnya dijadikan jodoh kita, dicabut dijadikan Siti Hawa. Faja'alahu Hawa'a, maka Allah menjadikan akan dia si tulang rusuk tadi jadi Siti Hawa. Falamma staiqadha, tatkala Nabi Adam bangun daripada guring, wara'aha, Nabi Adam pun melihat lawan Hawa, sakana ilaiha, merasa tenang Nabi Adam memandang kepada Siti Hawa. Ketika Nabi Adam sudah mencangangi Siti Hawa, wa madda yadahu laha, maulurkan tangan hendak menjauhi Siti Hawa. Nah, Nabi Adam hendak nyebai, lihat Hawa ada di hadapan lu, hendak nyebai ya. Nah, hendak nyebai. Pas hendak nyebai kayak itu, malaikat berucap, faqalatil malaikatu mah ya Adam. Jar malaikat, stop wahai Adam. Puji ya malaikat tak? Walima jar Nabi Adam. Kenapa gerak? Han protes Nabi Adam. Hendak nyebai dah, di stop oleh malaikat. Kenapa gerak jar Nabi Adam? Hatta tu'addiya mahroha, jar malaikat. Boleh pian hendak nyebai Hawa, boleh pian hendak apa-apai Hawa, bayar dulu jujurannya. Sudah biar jujuran, marah hendak nyebai lagi. Tapi ngaran Nabi Adam kehendakan benar, langsung batakon, wama mahruha, apa maharnya wahai malaikat? Jar malaikat menjawab, tusalli ala Muhammadin salasa marrat wa fi riwayatin 20 marrah. Engkau bersolawat kepada Nabi Muhammad 3 kali, atau engkau bersolawat kepada Nabi Muhammad 20 kali. Jujuran Nabi Adam mengawini Siti Hawa, bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbah itu hanya halal. Nah, di tabiat asli lalakian diniana kada cukup melihat warak, kada nyobai. Nah, makanya pian mun pian membuka aurat dijabai orang tiwas mau panik. Karena pilihan tuh protes kak. Dasar lalakiannya jenang kada panahanan pian kada paham kak kondisi kami. Kada mengerti kak. Kami ini dasar kucing marau tadi dulu. Mun diumpan nih meningkas juga. Siapa jorok mau umpan nih? Nah makanya Islam itu maatur yudnina alaihinna jalabibihin, disuruh bajilbab, diulur, dipanjangi jilbab tuh sampai ke bawah dada, diulur, ditukupi, ditukupi aurat, pakai baju jangan kintat, pakai baju jangan yang transparan. Ini memakai baju nang model kayak kelihatan mulai luar, itu transparan ngarannya haram. Atau memakai baju yang mirip warna kulit, walaupun tak tutup tapi mirip warna kulit, ini pun haram. Dikira orang kada berbaju mulai jauh, wah jurang betilanjang padahal berbaju. Lalu nang melihat nih error otak jadinya. Ini Islam buai maatur. Islam itu apapun aturan dari Islam pada hakikatnya menyelamatkan bubuhan kita pada taat. Untung kada kita bisi Rasulullah, untung benar pian. Syukur kada bisi Rasulullah, syukur kada. Nah, makanya kita himong waktu datang sudah parak datang dan bulan maulidnya Rasulullah, himong kita menyambut bulan kelahiran Sidin. Berkat Sidin lahir ke alam semesta, nang gelap gulita itu akhirnya dihilangkan oleh Rasulullah. Itu tradisi jahiliyah bahari. Bagaimana bibinian kada baharga. Belum lagi main judi. Main judi ya Allah, orang jahiliyah bahari bila sudah main judi, apa nang kawa disandakan, sandakan buahnya. Ulah diulah taruhan. Naudzubillahi min dzalik, sampai bini pun bisa jadi budak gara-gara tasanda mainan. Napa? Mulai bahari mainan ini udah sampai wahine. Menang kelas-kelas tangah bahari, itu bahari pada tagah berkumpulan pada hakun je bekiroh kami betapa nyamok. Nah, duit belembak di tangahan, kena berbagi rimiannya nah. Padang tagah bahari, polisi jatuh itu kahan. Tu bahari, wah ini dia lagi nah kon besar rusuk padang tagah.
Wah ini judinya canggih, judi online, judi lewat online. Lewat online berapa, lewat ATM setor, haram. Mulai bahari dapat judi nih. Innamal khamru wal maisir, kan disebut oleh Allah dah di Quran, ujung-ujungnya rijsun min amali syaitan. Itu perbuatan rigat, perbuatan najis yang diperbuat oleh syaitan. Fajtanibu, jauhi sejauh-jauhnya. Orang jahiliyah bahari 7 main judi, mabok, sampai-sampai artinya kada hanya minum, sampai-sampai mandi pakai tuak, mandi pakai arak, saking mabuknya bubuhannya gitu. Nah, itu bahari zaman sebelum Rasulullah ada. Ada yang lebih parah di luar negeri Arab, yaitu di daerah Itali kuno. Itu ada namanya tradisi Spartacus. Tahu lah pian Spartacus? Spartacus itu manusia disaung, manusia dikalahi-iakan. Berdua nih bakalahi, bila kada paget gulu kada ampi. Itu mun maadu kambing masih berdosa, dosa aja, cuma masih mending ini maadu manusia. Paget gulu iba ampikan barataan turunakan pulang, itu Spartacus. Coba biar putar film Spartacus tuh. Bukan di YouTube, tulis Spartacus, Spartacus. Itu pasti keluar film ngeri itu pian betimpasan. Itu terjadi sebelum zaman Nabi Muhammad SAW. Manusia kada berharga, diperbudak oleh orang-orang kuat. Lalakian bila jadi budak kada boleh bisa lawar, apalagi binian kinnya pokoknya gue-guean tuh bang, telanjang kaholo kahilir. Nah ngarannya budak nih kada berharga, siapa aja lalu hendak nyapai gratis. Kan bahari itu sebelum Islam tersebar di muka bumi. Bayangkan pian, kada berharga lalu manusia nih. Bisa pian pikirkan, pian bayangkan, andaikan Rasulullah kada datang, kayak apa nasib kita sampai hari ini? Bisa pian bayangkan itu. Kada berharga lalu-lalu, kada kau hendak beracaraan nanti ini. Habis sana, gue yang tengah timbul. Ya menang tagandal kau kurang lebih aja. Usia nang kayak lumbuk parawit kayak apa kabar? Ya Allah. Parahatan umroh tuh lah. Parahatan umroh tuh sapalih ada nang kada wani mau kada bapanding. Aku guru aja makai kain ihram mun kada beikat pinggang dua di buku tati lanjang. Maka bila tati lanjang parahatan tawaf ngaleh usia tabelurut rahatan tawaf itu, maka seorang kada boleh belelebisan gitu. Harus dipacol berataan nang bajahit itu aja salambar. Pacol tapeh gitu. Maka orang rahat banyak adalah nyipak 2 dapat 3 dapat nyipak mapa di hadapan Baitullah nah kayak itu. Nah bapangop berjalan kayak itu. Jadi kita ada bisi kawan, aku guru ajar kadawan nih kada bapanding, kada beikat pinggang. Pengalaman jesidin suah sekali tadi lanjang rahatan tawaf Arab kuringan melihat jesidin. Kenapa julan pangakuringan halus lo kalpun kojar. La ilaha illallah jurang. Nah, ya sebagian ulama kita membolehkan aja beikat pinggang. Ada aja dispensasi keringanan kada apa-apa, artinya lalakian pakai ikat pinggang kada apa-apa. Tapi kalau ulun pribadi ulun kada, sebab jar guru ulun kalau ikam jasidin sudah mengambil miqat, ikam harus menilanjangi awak ikam daripada dunia. Seberataan ditilanjangi, masuk gelang jam jasidin jangan dipakai, cincin jangan dipakai, buang berataan, lepas berataan kada dibuang, dipacol berataan, ditinggal di hotel, jangan dibawa mengambil miqat, jangan dibawa melakukan umroh. Karena mah hendak mengambil berkat itu tawaf sunat aja, bacincin, begalang. Namun mengambil miqatnya, no wajibnya kadusah aja sih. Beikat pinggang gitu ulun kada. Ulun gitu rajin kada bisa beikat pinggang. Biasa aja, gulung-gulung. Insyaallah belima juhud kada pajang tatilanjang. Coba ulun menghindari tetap mun kada bepanding, kada wani umpat bakajal cium hajar aswad. Itu bahaya itu. Mun kada bepanding bahaya umpat bakajal di hajar aswad. Menang di awak ini pacol pasti dah. Menang di bawah itu pacol limbah.
makanya hatan di Hajar Aswad busiah kada tahaba lagi kainnya kayak apa sampai ke hotel bepangop na kayaknya lah. Naudzubillahi min dzalik. Allah, mana layau yang kasih tau. Syukur ada Islam. Islam yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad ini nang maulah kita hidup jadi teratur, hidup kita bagus, hidup kita nyaman, damai, tentram, penuh dengan aturan Islam. Hidup kita tuh damai berkat diatur oleh agama Islam. Makanya Islam itu indah. Islam itu sangat-sangat indah, luar biasa. Syukur kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi kedatangan Rasulullah ke muka bumi ini menghapuskan kegelapan yang ada di alam semesta ini. Barataan dihapuskan oleh Rasulullah. Nang mana nang halal dijelaskan Nabi, nang mana nang haram dijelaskan Nabi. Tinggal kitanya aja lagi paasian apa kada. Sebagian kita memang karena nafsu lalu kita kada paasian. Mentang-mentang duit banyak lalu menyapu. Mentang-mentang duit banyak lalu dibawa main judi. Mentang-mentang duit banyak lalu dibawa main bibinian. Naudzubillah min dzalik. Islam tidak mengatur demikian. Islam mengatur dengan sebaik-baiknya. Itu haram, judi haram, mabuk nyabu haram, main bibinian kada nikah haram. Itu dijelaskan oleh Islam. Nyaman kita bila menuruti aturan Islam. Tapi ngarannya manusia bisi nafsu, ada aja manusia nang tabawa nafsu. Lalu sampai saat ini ia menentang kepada Allah. Nah ini bisa aja ditambahi pian, bisa jadi ikhtiari. Rancak aja dahulun nyampayakan. Yulun bilanya ada orang ahli maksiat, nang kemudian kita tambahi kada mau ampe. Coba pian ambil baju pakaian inya. Baju tu asa suah aja di puruk inya. Lalu baju tu ditulisi surah Al-Maidah ayat 1. Ya ayyuhalladzina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum ghayra muhillis saydi wa antum hurum innallaha yahkumu ma yurid. Tulis ayat itu di baju orang na ahli maksiat tadi, main judi ke mabok ke jablay ke apa kah, tulisi di bajunya. Imbah itu hanya dibaca doa, Allahumma bihaqqi hadhil ayah umhuz zina waz zayg wal maisir wa syurbal khumar wa tarkas salah wa jami'al ma'asi min qalbi fulan bin fulan fa innaka fa'alun lima yurid. Bulun bajunya, cari kuburan Tuhan, tabuk kuburan tadi, kuburakan baju itu. Ucapi sambil mengubur, kama mata sahibul qabri yamutuz zina waz zayg wal maisir wa syurbul khamar wa tarkus salah wa jami'ul ma'asi min qalbi fulan bin fulan. Tukupi. Waktu mengubur itu pandang dalam hati sebagaimana mati ini orang dalam kubur, mati jua gawian zinanya, mati jua main judinya, mati jua mabuknya, mati jua menjablainya, mati jua meninggalkan sembahyangnya, mati jua waniwan lakinya, mati jua waniwan bininya, mati jua waniwan kuitannya. Itu insyaallah mau ampe. Nah, paham? Nah, itu cara menambahi nang macam-macam nang buntet-buntet. Tentu caranya mana nambahinya toh kayak itu. Islam itu sudah mengaturkan jauh-jauh hari. Nah, di samping kita minta doa kepada tuan-tuan guru, minta doa kepada habaib, kuitan nah ianya mendoakan benar. Jangan lupa pian mengamalkan mulai bujang. Amalkan doa sampai kapanpun. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Mulai bujang amalkan dah doa nginto jan mahadang babini. Itu doa bagus diamalkan. Sekira-kira baik pasangan kita, baik pula anak dan keturunan kita. Nah, itu Islam maatur pian kayak itu. Jadi luar biasa Rasulullah inilah berkat sidin berdakwah hanya dalam waktu 23 tahun. Bisa dibayangkan 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. Habis tugas Rasulullah. 23 tahun menyebarkan agama
bisa tersebar sampai kemana-mana, bahkan seluruh dunia menerima akan agama Islam. Kebanyakan di dunia menerima akan agama Islam. Hanya 23 tahun Nabi kita Muhammad berdakwah. Kenapa dakwah Nabi bisa diterima? Karena Nabi berdakwah dengan akhlak, dengan adab. Musuh mahwalani Nabi kada pernah membalas dengan kejahatan. Diludahi orang, didoakan Nabi. Dicaci maki orang, Nabi kada pernah melawan. Berkat akhlak yang mulia itu, orang berataan jatuh cinta kepada Nabi Muhammad SAW. Makanya kalau kita hendak dicintai oleh orang banyak, jadikan diri kita ini memiliki akhlak yang mulia. Insya Allah semuaan orang segan kepada kita, semuaan orang hormat kepada kita kalau akhlak kita baik. Makanya al-adab fauqal ilim, adab itu di atas ilmu. Tapi kadang mungkin kita tahu adab pun kada berilmu. Nuntut ilmu dulu, baru adab itu bisa kita laksanakan. Dan ketika kita sudah berilmu, adab dinomor satukan, maka insya Allah kita dimuliakan oleh orang. Orang melihat kita segan, orang melihat kita hormat karena kita beradab. Coba mau hidup kada beradab, hati jaga kanak-kanak ada tahu di basa. Menyumpah kada orang kampung, nyumpah biar sepeda motor behimat dicabutnya nang anu yang itu. Lalu di kampung kujuk pokoknya jebuhannya bila kada 25 kali sehari kujuk kada maghrib are, maka bunyinya kada kisah nang pacol tahi talinga. Orang garing kayak apa itu pasti menyumpah orang karena kelakuan kada baik. Coba bagus-bagus di kampung, kelakuan baik-baik, penampilan bagus-bagus, katuju orang. Nih, penampilan kada bagus, begunting aja bebareng, becukur, guntingan kozak dipakai. Kozak itu guntingan orang jahiliyah. Begundul sebagian, ditinggal sebagian, itu kozak namanya. Sebelah kiwa papas habis, singgang siap singgang papas habis. Ente kadang-kadang sebelah kiri sebelah kanan habis dipapas, di atas ditinggal sini maka panjang kasaigis biwek caket, caket kayak durian, kayak gugutan hambawang, caket di tangahan, bekunyong di sungai, biawak kah jurang itu. Dikira orang biawak sekali bangun behidung, bemata, bemuntung, ilak biasa. Lu sia jurang. Kira aku biawak jurang. Napa mon? Sini besinding nah. Sinding pupuyong itu berjalan. Itu guntingan kada bagus. Jangan dituruti. Orang ada ketujuh melihat kayak itu. Coba penampilan biasa. Jambul Pak Jokowi itu bagusnya. Nah, jambul sidin rapi gitu. Orang bahari gitu. Ulun bahari jambul pas kayak Pak Jokowi itu. Lagi ulun SD. Minyaknya minyak lama bahari. Pokoknya bila hari Senin tak apil minglau dahi. Benyala dahi bahari. Oh, itu berabah ke situ bahari. Imbah itu lalu melakukan reformasi ulun. Imbah SD itu kan berab kayak Pak Jokowi pas sanawiyah zaman nyuboy. Zaman nano rambut bebelah dua. Jadi 4 juga rambut bebelah dua bahari. Masih ada fotonya lagi sambutan di sanawiyah rambut bebelah dua bahari. Jadi model kayak gitu. Kayak itu juga tuh. Bahari lagi sanawiyah, lagi bungul. Masuk ke pondok, baru gunting semi gundul terus. Nomor 1, nomor 2, pas sudah masuk pondok tuh asa baret kepala bilanya kada semi gundul. Ada wah ini biasa aja ulun begunting biasa, karena di atasnya dicancang, saya ikat kita. Cancang salon lah, lain cancang orang kampung. Cancang orang kampung ya baik, habis kepala cancang bulannya. Cancang. Nah, coba begunting tuh dicariin usianya nu bujur. Lalaki lawan lalaki begunting tak bibinian nak mararapiakan wal bibini. Jangan cari manusia nang surat sabalah. Jangan nang eta. Siang kawaene kinior, malam beindrok. Ini ngaleh nang ngene re. Apalagi anak-anak pian nah halus-halus tuh jangan dibawa ke situ pian. Kasihan ninya. Jar orang tua bahari anak lalaki digunting oleh bibini pambabal. Orang tua bahari madakan.
anak kita nih lalakian nang mengguntingnya bibinian pambebal jadinya, ngerti lah pambebal, kada pendapatan tuh gara-gara digunting binian, apalagi digunting manusia anak kada jelas mungkin nyai, makanya carilah nang bujur-bujur kayak itu nah. Nah, jadi pada intinya hari ini kita bergembira. Tadi sudah diuji oleh Allah macam-macam, panas yang bersangatan. Alhamdulillah diberi turun hujan yang bersangatan. Ini sisanya nang nyamannya aja lagi. Nang dinginnya, nang sejuknya nyaman. Allah memberi nikmat ngarannya. Alhamdulillah wa syukurillah. Syukur. Insyaallah malam ini palumusan bulan Safar, malam esok malam Selasa sudah 1 Rabiul Awal. Pesan ulun bulan Maulid, datangilah dimanapun ada orang beracara Maulid, niat hendak memuji Rasulullah, niat hendak mendengarkan kisah Rasulullah. Itu aja niatnya. Dusah niat makan tuh karandahan. Makan kada makan biar pokoknya bila hadir tuh pasti makan. Insya Allah dapat aja barokahnya nah kayak itulah. Nah jadi ingin sini ya. Nah ulun sampaikan, kita doakan nih Sohibul Bait Sidin dalam keadaan sakit, dalam keadaan kurang sehat beliau doakan mudah-mudahan tambah sehat, tambah dimudahkan oleh Allah segala urusan beliau. Allah jadikan hidup beliau berkah dunia sampai akhirat. Allah jadikan anak cucunya, keturunannya semuanya salihin salihat. Mudah-mudahan semuanya yang hadir hari ini panjang umur, sehat walafiat, diluasakan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana belum babini lakas babini, nang mana belum balaki lakas balaki, nang belum bisi anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya barataan salihin salihat, dan mudahan kita barataan dijadikan Allah orang yang bahagia hidup dunia sampai akhirat, sukses beruntung dunia sampai akhirat, selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman meninggal pun nantinya dalam keadaan membawa iman. Amin ya rabbal